তাদের জানাই স্বাগত স্বাগতম স্বাগতম সিপিএম ছেড়ে যেখানে জয়েন করেছে তাদের জানাই স্বাগত স্বাগতম স্বাগতম মাগরা লংলে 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 প্রমথা লংলে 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 মাগরা কি প্রমথা কি বেলাই হামবাই তিনি যতনनो सिनि তিনি কাইসা জয়নিং program hangkai duita village committee ni kaisa hangkai Asrambaड़ी village committee te kaisa hangkai Korangisora West Korangisora ni duita vicinity tini kaisa joining program da angkula sana sini Asrambaड़ी wo 12 family ni 41 voter BJP ni CPIM party ni yakarei borok sini tini tipramot party khanja bodolo borok phai sini banarom phaikya dai amni yagulo West Korangisora ni hangkai 53 family ni 211 voter ini sini tipramot phai borok join khaibega borok BJP CPIM party yakarei borok tini join khaibega sing borok no ang especially Nanhala Asrambaड़ी ni bobagrani chongjak khoroksen disingang tini borok lamsok sogo esini thanjani marugo sing borok lamsok sogo boni naharmung sing borok kokmo saimaka boni publication khanaka 2021 borok ini je phainero 2021 borok CPIM abo haino BJP no bodika 2023 bo haino CPIM te BJP no bodika even 2026 je like ek mas sigang je election ni thamani o joro borok hamo haino BJP te CPIM party no bodika bodi mani yagulo abo borok saimanka mo Asrambaड़ी high area wo un dino phano BJP no bodi hoibo tipra CPIM party no bodi hoibo un dino phano jitui maya jiti manenge borok ni population khanaka 21 tipramothono jitibo 23 tipramothono jitibo 26 tipramothono jitibo abon bagai borok wansuka tabok mo Asrambaड़ी wo जों kahangkai jodi sini Asrambaड़ी no special Asrambaड़ी wo sini Bonbazar Asrambaड़ी te Korangi o tinta bisiwo sini tiprasa non tiprasa joto miskansal tongo a jagao hangkai bishirbag no जों tipramot rok lead khlaimaya a jagao onek jagao BJP rok lead khayo ba CPIM rok lead khayo amo hainong tongo kintu tini je borok rok phaimani yagulo जों khayo bwskango jini je village committee je election ni thai tongo o jora rogo जों zero khaikibonai BJP zero CPIM zero joto bebangno tipramota siminong nai जों abo khayo gai belai khai tini जों bongno lamsugai जों belai khai sini khatong thoka karon gai borok jorani sikangno borok yapri seka sini thanjan mario abon bagai sini nanani bosini bodikar tongo tipramota phaiya tipramota thamani yagulo tini जों mobo khanaka basa BJP khainai ba CPIM khainai borno kasoi tongo ta thangi aja thangano tam manai tam soknai amo jai sai bonong ni borok kasuka abono borok bongni kok khnai oi ini jottono bongni kokno kaisa khunjaba khnai oi te khanja khunjubo ongkhori oi ini borok sini tipramota thai sopai abon bagai जों tab buskango je kuno suida phaimana je kuno samuhung thaipano जों jottono borok ba equal khai baglai samuhung khlainai जों nayo mo tiprawo जों jottono kaham kai susto sinkol ekdom kaham जों governance salungan sungo especially sini TTRI CNDRI andani joto sini tamini jono sadron robai khayo mo haitaino jodi जों jottono mane amo hai BJP CPIM party yakare jodi tipramotho phaisuk bai khangkai जों tebo kaham thai mana nei जों wansugai abon digi naharina samkhai nakini sini mo joni program phaisuk baida sini phone journal chairman sini borong ngala ta bisu sini Asrambaड़ी ni block committee ni vice president sini borong ngara subolchi TWFD district president sini borong ngangjuk madam Binamala sini madam Kusumti Tiprasa sini working president sini borong ngala ta triti ei joto sini Nirmal Song sini Rahel Chondra boni tudulman bisingtino ini sini Arun Chondra boni tudulman bisingtino tini mo program no sen khaimaka program belai na success ka mo haikaino jorani sigang jodi wan sugai bujiwai je ugni pati khai thone rabo borok bo yapli sei khai kai jotan bagaino kahamunai joto baina kaham kai samung khai manai abodi gin haraino tini mo joining program asuno jotana habai